Well apart place. Well open house. Yes, Thank you.
Thank you.
Pulled out eyes, well apart place, well open nose. Strong jaws, well matured. Ég var ógeðslega hamingjusöm í morgun þegar ég vaknaði 20 minútur yfir 6. Þannig að það er að falla. Ég er ekki til. Og það er að halda standið með.
gold color. Yes, thank you.